Ҫавра ҫула туса пӗтернӗ индустри паркӗ мӗнле аталанать тата ҫӗнӗ ача сачӗ хӑҫан хута кайӗ? Канаш хулишӗн пӗлтерӗшлӗ ҫак ыйтусен хуравӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе кӑсӑкланчӗ. Канашра тинех ҫӗнӗ ҫул хута янӑ, вӑл индустри паркӗпе ҫыхӑнтарать. Ӗҫсене хӗллех туса пӗтернӗ пулин те ку таранччен унпа ҫӳреме юраман. Сӑлтавӗ газ пӑрӑхӗ ҫывӑхра пулни. Халӗ ӑна урӑх ҫӗре куҫарнӑ. Пӗлтерӗшлӗ объекта монохула программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. Унччен йывӑр тиевлӗ транспорт хула витӗр ҫӳренӗ. Малашне урамсем пушӑрах пулӗҫ. Канашра социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантармалли майсем анлӑланнӑ. Инвесторсем валли паха майсем туса панӑ. Михаил Игнатьев индустри паркӗнче тӗпленнӗ усламҫӑсемпе паллашрӗ. Тӗслӗхрен, ҫакӑнта кӗҫех холодильник кӑларакан предприяти хута ярӗҫ. Лаптӑка шывпа, газпа тивӗҫтернӗ, асфальт сарнӑ. Коммуникаци объекчӗсене пӗтӗмпех авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшчен туса пӗтермелле, терӗ регион ертӳҫи. Объектсем, строительство ӗҫӗсем пулса пыраҫҫӗ. Кунта пысӑк проблемӑсем, кӑлтӑксем ҫук тесе каласшӑн. Ҫав вӑхӑтрах эпир паян администраци пуҫлӑхӗпе Виталий Николаевичпа, Андрей Николаевичпа пӑхрӑмӑр, хаклатпӑр, мӗнле пулӑшу пама пулать, мӗнле ӗҫе тата лайӑхрах туса ирттерме пулать ҫак ҫурхи, ҫуллахи вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне Канаш хули Моногород конкурсра хутшӑнса вӑл ҫӗнсе илсе пирӗн миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кунта инфраструктура объекчӗсем вӑхӑтра ӗҫе кӗрсе каймалла. Вӑл парать пирӗн резидентсене, пирӗн предпринимательсене ҫӗнӗ производствӑсем уҫмашкӑн. Калашнӑ кӑҫал пӗрремӗш этапра кунта ҫӗнӗ производство парк индустрийӗнче ӗҫ вырӑнсем пулмалла. Ҫамрӑксем валли ӗҫ тупмашкӑн, унта тӑрӑшса ӗҫлемешкӗн, яваплӑха туйса ӗҫлемешкӗн пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ тесе каласшӑн. Тепӗр кӗтнӗ объект ҫӗнӗ ача сачӗ. Ӑна Восточный микрорайонта хӑпартаҫҫӗ. Унта 240 ача ҫӳрӗ. Чи кӑсӑкли, икӗ уйӑхри пепкесене те йышӑнма май пур. Урайсене капла куҫпа пӑхсассӑн калас килет, хитре лайӑх тӑватӑр. Савӑнмалла, соответственно. Ачасем валли пӗре тунӑ, пӗре лайӑх туса парса пармалла та, кайран савӑнса пурччӑр вӗсем. Ҫапла строительсене тавтапуҫ тесе калатчӗ. Михаил Игнатьев картишсене те кӗрсе курчӗ, тирпей-илем ыйтӑвӗпе кӑсӑкланчӗ. Ҫитменлӗх ҫук мар, ҫак ҫуртра пурӑнакансем управляющи компани ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫиввитти юхтарать, анчах та ҫивӗч ыйтӑва хӑҫан татса парасси халӗ те паллӑ мар. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти влаҫсене ҫынсен нушипе тимлӗрех пулма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмали Вероника Павлова, Андрей Шоклев.